pour konferans lapres Labank Santral ki fer tou le mwan. Ozordi se Brian Comitan ki ansarz resers e statistik kot Labank Santral ki pou donn nou en dernyen mizazour lo bann devlopman ekonomik. E san tarde, mon a pas laparol avek Msye Comitan pour li fer son deklarasyon. OK, bonzour reprezantan medya e manm piblik an zeneral ki pe ekoute. Sa prezantasyon ozordi pour donn en revi devlopman dan lekonomi, prensipalman sa ki nou'n obzerve dan marse deviz depi dernyen prezantasyon. E mon pou osi kouver bann devlopman mazer ki pe arive dan lemonn eksteryer. Si nou konmans ek devlopman lo marse deviz. Lo sa chart dabor, nou vwar lakantite deviz ki ganny esanze lo marse pour mwan Me ziska prezan, i pli o ki ti ete an 2021 e osi 2020, ki montre an term lakantite deviz ki pei pe zenere, nou war ki i annan en amelyorasyon. Si nou get lakantite demann an deviz, sa i osi lo en nivo ki pli o ki dernyen fwa nou ti fer prezantasyon. Statistik i montre pour mwan Me ziska prezan, lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse ti 51 milyon dolar, konpare avek 30 milyon dolar lannen pase, e mwens ankor, savedir 23 milyon dolar si nou konpar lannen 2020. An sa ki konsern nivo demann, pour sa menm peryod sa lannen, demann pour deviz ti 58 milyon dolar, ki osi pli o ki 36 milyon dolar lannen pase, e osi 27 milyon dolar an 2020. Sa i vedir pour mwan Me sa lannen ziska prezan, pei in depans 7.3 milyon dolar an plis ki in resevwar. Par kont, si nou konsider statistik pour lannen an antye, ziska prezan, lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse i 317 milyon dolar, ki 70% pli o ki pour menm peryod lannen pase. An term demann, sa in ogmante par 63% pour ariv 301 milyon dolar. Sa i vedir nivo demann i mwens ki lakantite deviz, me selman sa i pour sa lannen an antye, si nou konpar depi Zanvye ziska dernyen lenformasyon pour Me. Si nou regard lo sa chart la, lo bout anler, apard mwan Me parey nou pe vwar la, an term lakantite ki antre ek lakantite ki sorti dan pei, nou pou vwar ki depi Zanvye ziska Mars, ziska Avril, pardon, nou ti pe retenir plis, lo kote sa ki ti pe antre ti plis ki sa ki pe sorti, eksepte pour mwan Me, parey i ganny prezante lo sa chart. Si nou get lo bout anba, nou vwar ki mwan Me, konpare avek menm peryod lannen pase, i still annan en logmantasyon, konpare avek mwan lannen pase pour mwan Me. Nou war toulede, parey mon'n mansyonnen, toulede demann avek reset ki'n antre i pli o. An term mouvman dan to lesanz, ankor nou kapab vwar lo sa chart, valer roupi konpare ek dolar in reste zeneralman stab. In fact, ler nou get an zeneral, si nou get en pe pli pros bann obzervasyon resan, nou vwar i annan en pti tandans apresyasyon roupi, me selman an zeneral nou vwar ki roupi i reste stab konpare avek dolar Ameriken. Sa chart la ki la la, i montre, en pti moman, i montre en rezime lo lesanz lo marse domestik, e sa i valer roupi konpare avek dolar Ameriken e osi valer euro. Savedir en pti rezime exchange rate roupi dolar avek euro roupi. Yer an mwayenn, en dolar Ameriken ti pe ganny esanze pour 14 roupi 19 sou. Sa i 0.3% pli ba ki semenn pase, ki vedir roupi in apresye en pe konpare avek dolar. An sa ki konsern valer roupi konpare avek euro, yer ti ganny esanze an mwayenn, en roupi ti 15 roupi 13 sou konpare avek euro, ki ti ganny esanze lo marse. Sa i montre en pti depresyasyon par apepre 2.4% si nou konpar sa mouvman konpare avek semenn pase. Si nou regard valer tranzaksyon an deviz ki'n ganny rekorde lo en nivo par semenn, pour sa semenn aktyel ziska la, nou'n vwar en rediksyon dan lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse e osi lakantite ki'n ganny aste. Non, eskiz mwan, en logmantasyon dan lakantite ki'n ganny aste, kantite ki'n ganny esanze, en pti rediksyon. An term rezerv, nivo rezerv, dernyen lenformasyon ki nou annan, sa i pour le 24 Me, nou vwar ki an total, rezerv pei ti 666 milyon dolar Ameriken, e an term sa kantite rezerv ki nou kapab servi, sa i 507 milyon dolar Ameriken. Aprezan, mon pou pas lo enn de devlopman resan e enportan ki nou'n obzerve dan lekonomi. Dabor, si nou konmans avek sekter touris, nou kapab vwar, par egzanp, i ganny prezante lo sa chart la, ki performans sekter touris i reste pozitiv, e sa i an term lakantite viziter ki debark Sesel, e osi si nou konsider lakantite reveni ki sa sekter i zenere an deviz. Pour peryod Zanvye ziska Avril sa lannen, Sesel in resevwar an total 110 155 viziter, konpare avek selman 21 030 pour menm peryod an 2021. An term kontribisyon direk an deviz, estimasyon se sa sekter in kontribye 184 milyon dolar pour sa premye 4 mwan lannen, e sa i konpare avek selman 36 milyon dolar konpare avek menm peryod pour 2021. Aprezan nou pou analiz bann lezot lendikatif ki nou konsidere enportan dan lekonomi. Lo sa chart kote gos, nivo lenflasyon ki ganny kalkile, pibliye par Biro Nasyonal Statistics, i montre ki pri komodite ek servis lo marse domestik i kontinyelman ogmante. Malgre sa logmantasyon ki nou'n remarke depi Zanvye, i annan en pti abesman, si oule, dan sa logmantasyon, me selman nou kontinyen war en logmantasyon dan pri. An Avril, pri ti mont an mwayenn par 0.4%, si nou konpar li avek pour mwan Mars sa lannen. Si nou get mwan Avril lo en nivo year on year, savedir konpare avek Avril lannen pase, sa logmantasyon dan pri ti 2.7, 2.2%. To lenflasyon ki ganny mezire lo en peryod 12 mwan, 12 month average, nou war ki sa logmantasyon i ti 7.5%, sa to lenflasyon, si nou konpar en peryod 12 mwan. Si nou regard lo sa chart lo kote drwat, i montre ki lakantite kredi donnen par bann lenstitisyon finansyel an Avril, an zeneralman nou'n war en bes. Sa bes ti apepre 0.65%. Savedir Avril sa lannen konpare avek Avril lannen pase, ti annan en bes dan total. Par kont, lakantite kredi ki'n al kot sekter prive, li in ogmante, nou'n war en pti logmantasyon par 0.7%, konpare avek Avril lannen pase. Sa prensipalman se akoz ti annan en rediksyon dan loan an deviz. Sa loan an deviz, si nou konsider li an roupi, an term roupi, nou ti war en rediksyon, me selman nou'n vwar ki loan an roupi, savedir bann loan ki bann lenstitisyon finansyel i donnen, ki ganny donnen an roupi, sa nou'n vwar en logmantasyon. Par kont, sa logmantasyon i ti par 4.6%, si nou konpare avek menm peryod lannen pase. E si nou konpar sa kantite kredi ki sekter prive in gannyen, konpare avek Desanm lannen pase, par egzanp, nou vwar ki ti annan en logmantasyon par 2.3%. Si nou get bann devlopman dan lemonn eksteryer, nou vwar ki sa i ganny domine par sa lager ant Larisi ek Ikrenn, e son lenpak ki nou pe obzerve lo lekonomi global. Bokou pei, par egzanp, pe donn sipor Ikrenn, parey nou konnen. E bann pei G7, zot in fini donn zot langazman pour donn sipor bidzeter Ikrenn. Nou osi tann bann lezot pei parey ki dan Lerop, ki pe eksprim zot lentansyon pour join EU. E sa i pe, dan en serten sans, azout lo nivo tansyon ki egziste dan sa rezyon. An menm tan, laplipar pei osi pe sibir konsekans sa lager lo zot lekonomi. Par egzanp, pri komodite esansyel, parey lenerzi ek manze, pe ogmante lo en nivo ki alarman. Par egzanp, Nasyon Zini in fini eksprim konsern ki lemonn i kapab eksperyans en kriz relye avek pri e manze ki dimoun pou kapab aste. Lo son kote osi, Labank Santral, I mean, sorry, Labank Mondyal, par egzanp, pe fer plan pour zot kapab entervenir, pour zot come in, pour soulaz sa sitiasyon, pour donn en sipor finansyel bann pei ki pe ganny afekte. Dan en lanvironnman parey, selman kot nivo lenflasyon i o, lekspektasyon se bann labank santral pou come in, e deza zot pe fer li, zot pou vini pour aziste zot polisi moneter, e sa azisteman normalman ki ler i annan lenflasyon ki o, i vedir ki ou pou fer li en pti pe pli sere, ki annan konsekans lo to lentere. E sa lanvironnman an se moman kot ou'n fek fini dan COVID, kot lamazorite, in fact, en bon pe pei ki'n deza fer monte zot det pour zot ed zot sitiasyon domestik. Ler lentere i monte, i pa neseserman en bon keksoz an term reservis ou det, akoz sirtou si ou det i deza ase eleve. Nou bezwen pran kont osi ki sa lager in konmans dan en letan ki lekonomi mondyal ti pe sey rekipere kont en pandemik. E an zeneral, lekonomi pa ti dan en bon sitiasyon. E lensertitid lo marse finansyel, sa sitiasyon in azout lo la, enkli parey nou konnen ki pe arive avek bann labank, ki bann labank Ris, par egzanp labank Larisi. E konsern se riske azout lo stabilite finansyel ki deza ase, footing pa neseserman tro ase for. Dan lot devlopman resan, nou pe tande osi ki lo sa zafer medikal, ki enn de pei an deor Lafrik pe raport ka sa monkeypox, e Sesel, nou ki nou bezwen fer, reste ase vizilan. Dan sa chart ki la, i zis donn en prezantasyon pour nou kapab war en snapshot vizyel lo ki nou, sirtou lo kote pri manze. Dan sa chart, par egzanp, kote gos, nou kapab war ki mannyer pri manze in ogmante dan lemonn, si nou konpar li avek, par egzanp, 2021 e 2020. Sa i sa laliny rouz ki montre pour dir, dapre FAO, pri manze i bokou pli o ki bann lannen oparavan, espesyalman si nou konpar li avek lannen 2019. Si nou get pri delwil, nou vwar ki pour sa lannen, par egzanp, i ekspekte ki an mwayenn, en barik petrol an dolar, e nou pe koze, lekspektasyon se 103, apepre, zis par lao 103 dolar en barik. Sa i konpar avek 70.89 lannen pase. E sa, parey zot konnen, i annan, pri delwil ler i ogmante, i annan lenplikasyon lo transportasyon e evantyelman lo pri manze. Si nou pas lo bann devlopman resan, sa lo en nivo domestik, nou kapab vwar ki, e tou nou'n tande dan medya ki Fitch in konfirm sa rating B+ pour Sesel, e in osi amelyor son pwennvi ase long term ler i get lekonomi Sesel, ki sa in sorti stab pour vin pozitiv. Sa semenn osi ki nou'n vwar gouvernman in met trwa bonds lo marse, sa en sours finansman, kot an total in anmas 534.6 milyon roupi. Apre osi nou'n tande nouvel konsernan Air Seychelles, ki nou'n aprann ki bann bondholders in retir petisyon kont sa airline. Nou'n osi tande ki lakantite ka COVID dan pei i relativman ba e ki EU li in rekonnet sa sertifika digital ki Minister Lasante i donnen, e sa EU ki'n rekonnet li, e EU in tret sa parey i tret bann lezot sertifika ki ganny issue dan bann pei Eropeen. E osi, en lot pwen ankor parey nou tou nou konnen, en pwen konsernan se nouvo komodite, pri sa, an term pri, pri komodite dan pei an se moman, i en pwen konsern. Alors, mesaz Labank Santral se ki nou bezwen pran kont ki pour en pti pei parey Sesel, ki depan bokou lo lemonn eksteryer, nou merit pe swiv de pre sa bann devlopman ki pe arive atraver lemonn an se moman, akoz nou bezwen pran kont sa, akoz i annan en lenpak direk lo lekonomi Sesel. Malgre aktivite ekonomik, sa domestik, pe rekipere, lekonomi i reste frazil e nivo lensertitid i ankor o. Nou merit pran kont ki sa lenpak lager ant Larisi pe anmennen lo sirtou pri komodite dan Sesel, akoz nou, parey nou tou nou konnen, nou enporte, nou prodwi tre pe komodite lokal, savedir en sel pti sok ki arive lo pri deor, sa i direkteman ganny reflekte dan pri marsandiz. Parey nou konnen, logmantasyon dan pri lo marse enternasyonal i direkteman ganny reflekte lo marse lokal. Nou pe vwar ki pri pe kontinyen ogmante e statistik ofisyel i montre ki an Avril, par egzanp, sa lannen, pri komodite e servis Sesel ti an mwayenn 13% pli o ki ti ete an Desanm 2019. Sa i vedir an term reel, sa in real terms parey nou dir an lekonomi, to lenflasyon ki kontinyen monte. Si nou, parey dan lekonomi, ler ou factor in, savedir ou pran kont to lenflasyon, savedir ler ou konsider keksoz dan term reel, savedir depans ouswa purchasing power parey nou dir pour lamazorite Seselwa in redwir konsiderableman dan Sesel. Labank Santral i okouran ki en bon pe Seselwa pe bezwen aziste e priyoritiz zot depans kot zot kapab pour fer fas ek sa sitiasyon difisil. E sa, dan nou pwennvi, mon krwar i en keksoz ki merit kontinyen kot i posib. Nou'n osi aprann ki gouvernman pou byento met an plas nouvo mezir pour asiste travayer ki pe pli ganny afekte, pour ed zot pli kapab fer fas ek sa logmantasyon dan pri lavi, ek sa sitiasyon difisil, sirtou an konsern logmantasyon dan pri. A sa pwen, mon'n termin mon prezantasyon. Mersi pour zot latansyon e mon pare pour reponn zot kestyon, klarifikasyon. Mon annan zis en kestyon pour, petet pour bann lezot manm piblik ki, mon rapel ler zot ti annan COVID, ti annan kot serten bann loan ki manm piblik ti annan, or bann biznes, lamazorite bann biznes ti annan, either ti ganny redwir sa kantite larzan ki zot pou donn back to sa loan. Petet la, avek sitiasyon ki pe arive, eski sa i en keksoz ki bann lenstitisyon finansyel ek Labank Santral pe diskite, espesyalman kot ou'n dir ki bann Labank Santral i bezwen aziste zot bann polisi moneter pour pli sere, ki pou annan konsekans lo to lentere. Petet en pti pe, eski i annan enn de sa bann mezir ki pou ganny met an plas ki pou kapab ed dimoun kapab retenir plis larzan dan son lanmen? Pour le moman, lo kote Labank Santral, son polisi moneter i reste relax. Ler nou'n fer evalyasyon, pour le moman, nou pa pe konsider sere pour le moman, akoz egzakteman, akoz nou war, parey ou'n dir, sitiasyon pankor, i annan ankor pour amelyore. Nou pozisyon pour le moman, nou kontinyen assess li, me selman pour le moman, nou pa pe war nou soon, anytime soon, pour tighten, pour fer sa risk ki lentere i monte. So, si nou al lo kote labank komersyal, labank komersyal, sa i en legzersis ki zot kontinyelman fer toule, souvan zot assess sitiasyon sa dimoun ki'n borrow from zot pour gete si zot abilite pour repeye i ganny afekte. Sa i en keksoz ki kontinyelman, ki kontinyel. Selman kekfwa ou kestyon pe dir si parey 2020, 2021 ti en gran lanpler, pour lemoman non, i pa en keksoz ki nou'n vwar li, ki nou war la an se moman ki labank komersyal i pe dir nou i en sitiasyon difisil. In fact, parey nou'n dir, lo kote kredi nou'n vwar en logmantasyon dan kredi an roupi. So, pour lemoman, mon mazinen sitiasyon i ase anba kontrol e i pe ganny siporte par polisi Labank Santral ki pe maintain en polisi moneter ki ase relax, ki relax. Nou'n vwar resaman ki Konsey Minis in aprouv propozisyon fer par Labank Santral pour lenplimantasyon Basel III definition of capital. Petet eksplik nou kwa sa e ki bann nouvo standar ki'n ganny etabli. Pour Basel III, pour sa Basel III definition la, i bann, pour en labank, bann labank komersyal reste sa, akoz en lobzektif Labank Santral se fer sir ki ou sistenm finansyel i stab. Prezan, over time, bann lenstiti enternasyonal, lenstitisyon, par egzanp Basel, zot sort of evalye bann requirement ki ou bezwen pour fer sir, pour dir, par egzanp, dan sa ka, ki ou nivo kapital ki ou bezwen pour fer ki ou labank komersyal i reste stab. Ki Sesel nou, akoz Basel III nou pa ankor adopte li, e moving forward, i latest definisyon ki nou pou bezwen met an plas si nou pou fer sir pour dir nou pe meet bann standar, latest standar. An term, an basic term ki i pe dir ou, i pe dir ou kwa ki en labank i sipoze ganny mentenir, ganny hold, or ki kapab ganny defini konman son kapital. E sa i fer ki the more ou bann kapital i bon kalite, ki fer pour dir sa labank i pli, basically, pli sound, i pli lo en bon footing, ki fer ki ou sistenm finansyer i pli stab. Bonzour. Ou ti'n mansyonnen ki credit to the private sector in increase over the recent months. Petet eski zot in remark okenn trends, eski zot annan lenformasyon bann biznes dan ki sekter, e kwa egzakteman ki pe fer sa logmantasyon? Eski i performans lekonomi and businesses are feeling more confident, or lanvironnman banking i pli facilitate access to finance petet? Ki nou'n vwar and ki nou'n obzerve, sa sours sa logmantasyon dan kredi i prensipalman housing loan, ki nou'n vwar, mortgages, ki nou'n vwar sa logmantasyon. In fact, i annan bann, parey bann sekter parey manufacturing, wholesale and retail, ki normalman zot demann pour kredi ase for, even enkli tourism. In fact, nou pa pe war i sorti from sa sours ki konfirmen pour dir an zeneral lekonomi i reste ase fay. Sa bann logmantasyon, parey mon'n dir, i basically dimoun ki pe demann loan pour fer lakaz. Sa i prensipalman sours sa logmantasyon ki nou'n vwar dan kredi. Pour klarifye, kredi to the private sector, i pa'n ogmant par en kantite ki signifikan? Non, i pa'n ogmant, well, in ogmante, parey mon'n dir. Me selman, si ou get lo nivo abilite pour labank, par egzanp, ki nou'n remarke, si nou konpar 2019, sitiasyon labank dan term, par egzanp, lakantite larzan ki available ek zot pour zot kapab lend, nou pou dir pour lemoman nivo kredi ankor ase ba. Akoz potansyelman i annan lespas pour labank donn loan purely on the basis of kantite larzan ki available ek zot. Me selman parey nou konnen, sa i pa sel fakter ki labank i konsidere, labank i konsider bann lezot parey risk, i bezwen gete, eski mon pe al donn loan dan sa sekter, eski i annan plis risk, eski ler bann sitiasyon pandemik, la crisis Ukraine, konfli avek Russia, eski i annan bann sekter ki nouvo risk ki'n vini, labank tou lazournen zot bezwen reassess sa. Selman ler nou pe get lo likidite ki available, nou krwar pour dir lakantite kredi ki labank pe donnen an se moman, zot kapab donn plis. Fini. Ebyen, se la osi ki nou termin konferans lapres par Labank Santral, kot Msye Brian Comettant, ki ansarz resers statistik pour Labank Santral, ti pe donn nou en dernyen mizazour lo devlopman ekonomik.